Komera mwubahwe, abubahwa bose bagize Amahoro n'urumuri bize kutumurikira ibikorwa by'iterambere. Isa ku rugero rwo hejuru, uri kureba abanyakubahwa Buramatari, ibagero rwo hejuru, uri kureba abanyakubahwa Buramatari, ibaye ni kubita mubangura. Ibi bintu murabona yuko ari ibintu biteye kubera ibintu ni bitamu sana. Mubashikirize ko aya makomine yagiye hamwe butangura umuco wo gukorera hamwe, ubumwe mu bikorwa, ubumwe mu kibano, ntihagire abumva ko bavuye Butihinda baciye baba cyose. N'ayandi makomine rero ari muri Butihinda, nabo biyumve muri Butihinda. Uwagiriwe ubuntu umugwa mukuru w'ikomine ukabiwe, yakira abandi neza, ariko basangire ibyo ari byo byose biri mu buzima bw'ikomine, baba benegihugu, baba indongozi zisanzwe ziri ku mirimo, kugira ngo tugende tugana rero igihugu cyifashe kandi giteye imbere. Ubwo bumwe rero tubwifuza na cyane cyane vuba na bwangu mu maporogaramu y'iterambere. Murafise ibitabo musanzwe muriko murakora, murabe neza ko byegeranye, ata mugambi mwakumiriye kubera kuva mu ikomine kumbure itari umugwa mukuru w'ikomine. Imigambi yose rero muyegeranize muri ivyo bitabo, kumbure ntibibujijwe ko na mishasha ijanye n'ibihe tugezemwo nayo nyene yojamwo, kugira ngo tuje mu iterambere rinyaruka. Iyo migambi rero myiza yose imaze kwegeranywa, kumbure izotondeshwa ku murongo, kuko turabarundi, ntitwovuga yuko dushobora gukorera imigambi umunsi umwe. Ni ukuvuga izotonda uko irutanwa kugira umumaro wihuta abenegihugu bo muri aya makomine agize ikomine nshasha ya Butihinda. Kijanye n'ibi bihe tugezemwo by'amatora, aho nyene icubahiro agira ati: "Abenegihugu, Abarundi", mu civugo c'uru rugendo ati: "Abarundi twitorere indongozi zizodushikana ku mbona kazoza y'igihugu cifashe kandi giteye imbere 2040 na 2060." Mu nkundire dusubire dushimire cyane mwebwe murongoye Intwararumuri, dushimire mwebwe Ntwararumuri, kuko nk'uko twabivuze kare, mu nkundire no ngaha tubimenyeshe abenegihugu bari ngaha: ibikorwa mumaze iminsi mukora turabibona. Mugira muheze kuzunguruka igihugu cyose cy'u Burundi, mukizunguruka mu ntumbero yo kwereka abenegihugu ko bategerezwa kwikorera ibikorwa by'iterambere, kuko iterambere tuzi ko riva ku mwenegihugu rikongera rikamugarukako. Icyo rero turakibashimira cyane. Tubashimire kandi kuri urumuri mugenda mutembereza mu gihugu rumurikira amahoro, tukaba tuzi ko ahatagira amahoro atabikorwa by'iterambere bishoboka. Tukaba twebwe duhereye kuri twebwe turi ndongozi gushika ku ndongozi yo mu muryango, twese duhamagarirwa kubungabunga ayo mahoro n'umutekano kugira ngo dukomeze kwikorera ibikorwa by'iterambere nk'ibi dutekanye twese, atawujya urwarura uwundi.